Eh. Ngotay, toy, toy, hah? Hah? Nah. Ngotay, toy, toy, Ya hah? jatuh. Apa ya sih johan jepret bau itu mah. Toy, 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 toy. Yang lain udah ngelepas 600.000. Ya udah, lu beli aja sama yang lain. Kalau gue sih di sini sekali 1 juta tetap 1 juta. Hidup 1 juta. Toh. Nah ya kok. Om pimpa Bang Jali. Cing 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 cetiong oh cetiong. Iya, cing cing cetiong oh cetiong ah. 我正我所对呀，对系呀，我先嘅。 Tuh,对对呀，对。 Katanya dia mau ngundangin dulu sama teman-temannya. Oh iya. Besok kita kembali lagi ngasih keputusannya. Jadi sekarang permisi dulu ya. Iya Iya deh, iya deh. Kamsia. Iya, kamsia. Nih, ayo deh. Udah baca komik. Kamsia. Ayo kan. 我想我对啊，就左西对我系， Siapa tuh, Bang? 我对仔我，我对啊，开咗，喂对，对晒啦，我知我，我喂。 Ayo, Adi pulang. Dek, Lah, tunggu. pulang, pulang. Tunggu. Dan nih, maaf ya. Maafin babe aja ya. Gara-gara babe aja, ayo disuruh pulang nih. Oh, yang tadi itu babe lo. Berarti lo orang Hongkong dong. Iya. Tapi gue perhatiin muka lo kok kagak same sih ame babe lo yang tadi. Ye, ae pan keturunan Hongaria. Babe ae Hongkong, nya ae Arabia. Udah deh, pulang, pulang. Dulu nih. Ini yentil nih. Itu siapa Din temen lo? Oh iya, Be, si Andi. Nana yang rumahnya di les di depan. Iya. Berarti dia anaknya Pak Bomom dong ya? Yang Hah? tadi. Itu dia tuh yang mau beli tanah kita. Beli tanah kita. Iya, kita nih rencananya nih pada mau pindah ke Bekasi. Di sana kan masih ada tanah peninggalan engkong lo. Nah, babe lu tuh dari tahun kemarin udah nyicil bangun rumah. Pindah ke Bekasi. Ya, jauh amat. Di situ kan tempat jin buang anak. Ya, siapa bilang? Eh, Bekasi sekarang udah maju. Bagusan di sono dari di sini. Udah sama dia sama Jakarta. Ya, tapi ntar Ae kagak ketemu temen-temen Ae lagi dong. Heh, kita nih rencananya nih satu kampung semua pada mau pindah ke sono semua. Iya, Din. Katanya nih tanah mau dibikin buat sekolahan apa? Akademi itu. Hah. Terusnya semua temen-temen lu juga pada mau pindah ya, Bang? ya? Iya. Kita ngungsi dong, ya. Iya. Iya. Ah, katanya Jakarta kampung kita. Betawi. Iya, Betawi. Tapi kita sendiri ngungsi kemana-mana. Ah, udah biarin. Yang penting kita kan nggak ngungsi ke bulan. Ya nggak, Din? Eh, kalau babe sama abang ngungsi ke bulan, bulan jadi tiga. Lah, Iya, soalnya kan babe sama abang badannya buletnya kayak bulan. Iya. Daripada lo ke meteor. Ya itu deh. Oh. Bapak mau pindah ke Bekasi. Ayah juga mau pindah ke Bekasi sekeluarga. Ayah juga ke Bekasi. Kalau Inyong pindahnya nang Bekasi. Sama aja. Ayah juga pingin pindah ke Bekasi. Gimana sih lo pada? Katanya semuanya mau pindah ke Bekasi. Sekampung mau kompakan pada. Kenapa kagak ke Bekasi aja? Ye, tadi pan kita semua udah bilang. Kita semua mau pindah ke Bekasi. Oh, terasi. Memang kagak jualan terasi. Tuh kan ada kue cuman tuh. Oh, Ya, jadi iya, borong ada deh semuanya kue deh. kok. Biasanya nih Nandi nih yang banyak gini nih. Iya deh, nanti ayah borong deh semuanya. Halo anak-anak. Eh, Mbak Lisa mau kemana? Oh, polisi mau ke Bekasi. Kalian semua gak usah khawatir deh. Po juga gak usah khawatir, Po. Kita semua pan tetap tetangga kok di sono. Pokoknya, Mpok Lisa tetanggamu yang cantik ini takkan terpisahkan. Gempa. Au, ah, gelap. Bodoh. Udah jangan jawab lo, buntelan. Sama. Yuk, tos. Ini nggak bisa di. Eh, Po, ntar kita ketemu di Bekasi ya. Anak-anak. ntar kita ketemu di Bekasi. Iya deh. Ku nanti di Bekasi deh. Dah. Sini kita capek. Capek. Dasar kutil. Tapi ani, ani. Eh. 我等一等等啊啊！来，我等一等等啊！哎呀，我等怎么等啊？我怎么？ 哎呀，papa, kacamata emang nggak dapet gocap papahnya. 哎，我这等你帮我找了多黑。 Ayo papa, itu botak gue ya. Ah, Botak, botak. Lu gimana sih? Dek, jangan main sama orang kampung. Ntar ada ketularan tuntunnya. Lu gimana sih? Lu kan tahu kalau babe lu marah nih, ntar keluar itu jurus dewa maboknya. Bisa hancur nih kampung. Jadi sekarang pulang. Ani, 我多上来。 Hai. Pulang. 过来。 Gua deh. 我走了，我包包。 Eh, Bang, lu jualan pangsit atuh dah. Ya gua bekel atuh. 我多了， Cendol. 我走。我上多我 Gua 多。 kagak ngerti. Eh, babenya si Andi ngomongnya kayak yang main Grand Canyon. Oh, kayak tilu. Iya. 来来啊！ Mi, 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 aing nggak tahu, mi. Oh, nalo Umi, nalo Umi. Mi, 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 mi. Hati-hati belakang lu nih. Pindah? Ya namanya juga digusur. Kok digusur pindah? Ya kalau nggak pindah dilindes dong. Susan digusur tiap hari kagak pindah. Kapan? Pagi sama sore Susan sering digusur sama empok. Digusur? Iya, habis digusur terus sikatan pakai sabun. Ye, Susan itu sih bukan digusur, diguyur. Oh iya. Diguyur, plesetan terus dari tadi. Iya, Boria kalau nggak digusur kagak pindah gimana? Ya namanya pembangunan kan harus ada penggusuran. Pembangunan untuk siapa? Untuk manusia. Yang digusur siapa? Manusia. Kok pembangunan, kok katanya buat manusia, kok manusia yang dikorbanin? Ntar Karya cerita lagi ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gue ya bang, Iya. 10 tahun tinggal di rumah ini. Ngegedein anak-anak dari masih pitik sampai segede domba aduan. Bisa senang kita rasain bareng-bareng. Bang, kalau jadi pindahnya dibatalin aja deh bang. Ya, Hati Ayu berat banget. habisnya gimana dong? Duitnya udah diterima. Lagi pula barang-barang semua udah di sini ini. Ulin tinggal dibawa aja. Be. Eh? Apa ada empang di sana buat nyari encu, Be? Gak ada. Be, ntar kalau kita udah pindah, apa ada lapangan, Be, buat main bola kaki? Ada. Di sono benderanya masih merah putih, Kak. Masih. Di sana kan Jakarta juga, Indonesia juga. Kirain aja udah di Amerika gitu. Ntar sekolahnya pindah ya, Be. Iya, sekolahnya Puput yang oke, Put. Yang cowoknya kecil-kecil ya, Be. Biar tambah semangat sekolahnya. Iya. Ye, kecil-kecil centil. Kan nggak boleh mikirin cowok ya, Nya, ya kecil-kecil ya. Kalau Pumi nggak apa-apa. Lagi. Udin, Din, Din. Andi, Din, Din, Din. Maafin babe ayah, Din. Gara-gara babe ayah, semuanya pada pindah. Hati ayah hancur, Din. Begitu juga aku. Gak ada teman yang sebaik lo. Gak ada yang traktir. Berarti rezeki ayah berkurang, kurang. Udah deh, lepas deh. Gue kalau ngeliat lo berdua pada pelukan, udah kayak truk gandeng. Dede, Di, jangan nangis deh. Iya. Biarpun Udin nanti pindah ke Bekasi, Iya. nanti kan Andi bisa main ke sono ya. Iya, ku nanti ya di Bekasi. Iya deh. Nanti ya main ke tempat lo. Tapi yang bikin saya sedih, Din. Kenapa? Kenapa, Dik? Sebenarnya kenapa? Babe Aye udah ngebohongin keluarga lo. Hah? Bohongin. Bohongin apa? Semua orang kampung. Kenapa, Man? Kenapa emangnya? Ini tanah bukannya untuk bikin sekolahan. Lah, terus apaan? Terus?